Salut d'achal mignonnet da degemermad en abaden. Ahanta mignonet, penaos e tro ar bet gant ur hirio. Ma, tu dus, talit brau, pramo de len. Selta, emon len an enezin gevrinus. Ul leur beskribet gant an eni vo kaoz an ehan hirio ganeom. Ur goulen di warben ur skrivan ur bennak. Gilaouan. Demet e c'hell a vudu, Salut. Roman e maon, dek bloa emeus, a c'hoant e moa gouzout piv eo Jules Verne. Ah, trugare vras dit roman wit da c'houlen. An tu du da blech al fem mont wit kojal di warben Jules Verne. Dan naonet evel just l'er ma oa ganet en bloavezh mileiskan eiz varnugen eno ez eus ur mirdi di var eben, a la houdeze eiem d'ober an tro e mekaniko an enez ul ler awenet kenan gant buez a goberen nou Jules Verne. Matre, tandei. Matreche a wart n'en avait ket Jules Verne mignonnet. Me ma c'had o peus bet klevet me meus rakont deus e historiou. Ya, adrazur. Jules Verne a oa unan deus brudet ta skriban erien ar bedol, ur bern filmou bandennou tres e tresadennou beo a zo bet gret divar e oberennou. Piou ta neus ket bet klevet anno deus ar habiten Nemo per c'hoaz deus e les pluj an Nautilus, don a reon deus e leor ugen mil leo dignan vor. Hag a leor ze a oa bet troet e kan pider yez a tri ugen. Pez ne ket fall. A prach al fam lare di warben e levrioù aventure. No, ouspen da ze, oan, levezon eo bet tout de historiou, tout de leorioù gant ar skiant da gant teknologiez. E ya Jules Verne neus bevet e pa d'ur reverzi c'heantel, pe industriel ma feldor. A d'ar c'houlze oa ur c'hantvet gant ur bern nevezadennou hag ijinou a bep seurt. Medie gant energiejou newe evel. Ar glaou an eoultan pe c'hoaz an tredan. A d'ar poent ze, oa deud an douar da ver, bihan nor gant binviji kehenti nevez evel an telegraf, pe modou beaji fournusor evel an tren, pe bigi dredan. E ya adre nijie gant an erlest sturius. Ha kavout ar kemense e-barzh e leor tro ar bet e pevar eugen dervez. Phileas Fogg an aros en oa klaustret e vefe gwez d'ober tro ar bet dignan pevar eugen dervez dan ebeta a d'ar poent ze milardeur de oa ket ken an atse. E ya zantenna Jules Verne e c'hellfe an dut dizoloui bedou newe. Wel doa skouer fonz ar mor gant ugen mil leo din d'an vor. Medie fonz an douar gant beaj e kreiz an douar. A oui dechui ie evel just an negor ar c'hosmos gant eus an douar dal loar. Mal, me neo ket barz al loar emon o vont da veaji bremañ, me dan naonet e l'er meo kroget aventurioù Jules Verne, ken da boderel. Ma, plijadur dit ad ar c'hortoz vo sellet eus boudou ar mazou. Penaos manton, ma zom ou pato kreien. Yo vo koz ganin eus o braz. Bevet en deus e breizizel. E pen ar bet. E tre daoulas al an derne. Tu doa e vamm hag e dad, evel don hag evel dor. Me da zo ur rams. Pel zo a ganet ok, pa ouie a loen et komz. Ur pot kalz brasar eget ar real eo a vardro pe var metr an der. Ar pezo dister a war evit ar rams. Met ur galou dreist ordinal en doa ok. A war de an lavaret. Ok, irat! Evit kreski a kreski c'hoaz betek mont brasar eget neus forz peseurt rams. A pa lavare. A war! E pa ouezet a greski diostu. Un devez oa ur voudig i doa losket e brav a gwalen da gweza e touldon an uel goat. A hok da lom a defos an izlong da bakan a endro. Si oaz diaou ak en don an toul man e deus ket a ben da zevel endro. Ne, tiskulias a voudig diaou peseurt galou den doa. A ok brasad kemen ma c'halas don mez an toul a renta e gwalen d'an deken. E doa ok sonnai gant ar voudig.
Hag an goulen gant di meider? A sant arias a voudi gant ma seven fet daou vurzut a dare. En devez ma oa bet o c'hoari da sevel menez are skoas varzul an derne. Eno vo goulen e gantan diskregi a loa. Hag an kreski pak a loa gant ezen a disken aneid a ziskwez aneid an ol. Pebez burzut bamus. Goude an dro vurze oa de tsekhet da ok bras. A c'hoant distan a en dour. O gen pel eus ar mor e oa. Dar poen zed ne oa lenvor brez nemet ar oazik vihan. Setu ma krogas da doula anei beteg ar mor din dan dri devez oa gret. Kras e c'holanchen ganta a mal bras varnan davon da gaudech a redig e redas da eva. Me gant kas an dour var a lenvor neve hag an an avel gorno krae lonkas ur melbag. Hag ar pen follet rikla teri e ben ouz ar meni. Setu penaos oa et ok bras a rams da ged. Setu mignonnet vihan brao eo pen ar bet a drugariz da ok, me ker zo be a bras a kran e ket daouaz da revun. Ken a vo, ken ta trovit troio ker neve. Waouh, pebez teken. Ur brises eus famil Akhenaton eo. Ur pharaon oa Akhenaton evel Toutankhamon. Ya, dimeze oa da Nefertiti, a gouman zo unan eus o mehet. Pegen brao e bleu. Dreadlocks vije lavaredeo. Pleze nou kentor. Diouz ar c'huz oa d'ar poentze sur a war. Ar perruken er glebe an pel ur oberze, farsuze, un tog vije lavar edeo. Kribet madeo. Tout ar bleu zo renket deus ar memestu. Egise vil ar eskoaz. Gwell peus peser stad ma an delwen memestra, torre de fri hag an terdiz livede. Pe var zekvet kantved a rao Jesus Christ. Mein raz eo ouspen, breskeo. Memestra vel ere daoulagad alamandez. E du abran ir. Fardet braoa, sur. A stumet ker eo e drem. Hag e elgez disi. Dornen madoa rizeler. Hag e joujod, e genou moan. Enezo amouros. Tantetra. Gwir e chomet diaou an taouz de oad. Princesse Akhenaton mirdi al Louvre. C'est URL, enem gavedon en naon de carter santezana just a us d'ar ster liger. Aniwake gwellor l'er evit stalia ur mirdi gweslet da Jules Verne, pagasse e amzer pedo yawanko sele douz ar bigi o vont na goton de zo beaj ou braz, peadra da vaga e ijin a skrivornier. Deden etre e oa Jules Verne gant ar geografiez. An nantekvet kanvet Jules Verne a oa ur prantad le navirvil evit azel ouz anaodegez ar broioupel. Jules Verne a lene piz testenioù an aventurerien a kemer are ur bern notennoù var karnedou bihan evit implijout da neho da c'houde e bar ze istorioù. Gwelet aridamañ gwir valizen Jules Verne a kred a braz en oa implijet an ei e kerze veajoù rak Jules Verne da beajet kalzik, brozoz, broskoz, Norvegia, ar stadou unanet memez. Prenet en oa bigi ie hag evar ar bigize en oa skrivet d'an darn deus e istorioù evelini ar habiten nemo da skouer. Setuurman un ebet skouerennoù deus embanadurioù kenta Jules Verne. Medegurionez gantan vez eskrivet pechou c'hoari e pen kenta a nerea ke berz kemese. Kroget e oa da vea brudet pen a gred anaodegez gant Pierre Jules Hetzel, un embanner hag en oa goulennet digantan skriva istorioù en ur implijout anaodegez chouskiantel deus e vare. Kemen a lakad ar vugale hag ar grenardet da zeski a kaout plijadur var ar memestro. Jules Verne a zo unan deus skrivanerien vrudet ta ar bed a unan deus ar lennet ta dreistol. Jules Verne a zo kontet da vea unan deus stadou ar skiant faltazi. Gantan e oa bet ijinet ur bern mekanikou. Evel ar mekanik avel ar amman a zo tont deus ijin ar skrivanier. Met ijinadenn noual a zo deuet da vea gwir zo ken.
Selidament en djuskeden, a gleiz e velor undressaden o ton deus a leor deus an douar d'alloar agazio urskeden bet tapet da vare distro Apollo Eiz var an douar un vel poch eo an djuskeden koulskoude zo kan vloaz ken etrezo. Soezus a tra. Eiatudus souezus an daou boltredze. Ar sternze oa be profet da va bien Jules Verne gant Frank Borman, capitaine en Apollo Eiz evit renti enor d'an tad koz. E 1930 bloa aro kamejou kentan Neil Armstrong war al Loire, oa be kefridi en Apollo Eiz ar veaj kentan endro d'al Loire. A Frank Borman na be c'hoant diskwel na pegen levezonet oa be gant oberen Jules Verne. Hag ur bern trao boutin zo etre leorioù Jules Verne eus an douar da Loire hag endro da Loire gant istor gwir ar beajou kentan en egor. Eia da gentan a komprenet Jules Verne e vije an Amerikanet are varekan wit kastut war a Loire. Ar stadou unanet da vare Jules Verne a oa o ton da vean pinvidik an bro erbedol. Goudeze fuzen Jules Verne a vo o tibradan eus Florida. A daouz da greizen an naza beor lec'hiet e Houston heriande e pelerman ar fuzenou o tibrador de sonj e Cap Canaveral e Florida evel just. Dibabet oa bet al lerze blanc maman war vord armeur vor Atlantel da la rede ul ler didut a 10 anger ma vije 2 ur gwalz ar vout benag. Hag ouspendaze emañ tost eus a heheder. Ouspenze oa savet fuzeen Jules Verne gant aluminium, un danve neve flam da c'houlz, a heriande e ouier natal vouduze an danveze ie. Ur metal skan a solud war memestro e wit zevel, kirinij pe c'hoaz, fuzeenou. Goudeze e wit evejian ar veaj en doa staliet Jules Verne ur pezmel teleskop war menechou rochelek, a praz o c'hoarvet da c'houde de sonj. Anterkan la diweator oa be staliet teleskop Hale war menechou Palomar. Da c'houlz e oa brasant teleskop a oa gant 5 metrad a dreuskis. Goudeze e oa et un tamm pel ganti memestra Jules Verne 8 traouigou. Da skouer en doa zavet diabarz e fuzien evel un ti chikacheur. Medie an doare da vanan ar fuzien gant ur c'hanol a zo dibosupl. A gavdin ie en doa disonjet memestra lezenou an anpounerdet. Fin bon petra refet Jules Verne oa skrivanier a neket ar faltazi avant keder. Treuzet da liger ganin, setu me bremañ e enez an naonet. Ur c'harter industriel e oa gwechal an man e oa chanterioù an naonet lerveze savet bigi. Irioù an deiz in saret tout chanterioù al evit sevel mekanikou an naonet. Eskoaz bigi ez eo loenet braz divent avez savet bremañ gret gant kwad a gant houarn. A melardeur, speret Jules Verne ne manke pel. An moment me barz an natalier a gamañ eo evez savet an nol vekanikou. Ne da gent apen ar pez ar anker ober eo un dressaden deus al loen o peus c'hoant da gaout. Goudeze e vo kizellet al loenman var un tamm kwad evel hemman. Gwelet a rid ar pikou a zo amman servichou dara da niverelad ar vaketen. Setu vo skanet ar vaketen man, evit kaout ur vaketen niverel. A ben bremañ e ranker sevel a loen e braz. Gwelet a rid amañ emaint o labourat war ur pezmel aeroan. Kred absur e bichebet Jules Verne en e vleut amañ hag e bez implijet teknikou deus e amzer dehan a teknikou modern kenan ie. Labour ar c'hoad, labour ar metal hag ar robotek war ar memestro. A setu esparaden mekanikou an naonet an olifant braz. UL evel un ti pevarestach a pouner evel dek olifant gwir. A gelet a ra dougen betek anterkanten bennak vid mont da bourmen var an enezen, met pourmen tranquillig a valar 3 km d'an eur d'ar muia.
Mais garfé à walar quand d'une année mossé gagnant mais réel pétage en dit. À mesure d'un tomik réveillant artéroscaf. Dommage. Estregué dans l'olifant nazo évite BAJ, situellement Carousel Bédou Armour. Manège à Bem Metra de Varnugen à UL der var tri estage gant Huer mécanique à Trégon, Guestled David Faltasi Jules Verne. Gant a hebe l'ardeur, lesquels évident vu galen les meken. Jules Verne a oa saut gant an technologies, mais Kassarei et du denou d'AVAJ et d'ignan zouar, d'ignan vor, hag e barz bedou dianao. Un digarez dehan da igina loene da bevseur ta dreist ordinal. Eurizamon, tout da loene da zo trodrodin, linke beo veguir. Ur penmar, lost marmous, un angel ledon, sais-tu ar marmour, un drôle à besque ar marmour. Ur peskeo? Hag eo, ur pesk disuj na blij deha ober gijareal. Tenara un tamm da chameleon, gaez a oulagat dizalch a c'hell tri beptu, hag e lost rodelet. Galara chanch liou ie, evit nem veska ga endro. Pegen soueus. Anate, peta ouzez divar ben? Ireo e c'hignou. Ur gwir sun er chevrede. Evit chaseal e jom squash et tranquillik et touez ar bejin. Da c'hortoz e vouet, da dremen e biou de c'henou. A pavel un tamm li pousserez. Ploup! Ral dehan, c'huita var edol. Dreneus dan e bet e long krestenneget bin ez veo. Hag a zisken deus tu en e vouzelou. Rag neus tomo ket bet ken eubet. Setu marrank ar mel lontek ze, chom da zrebi pa d'an dei. Un nain vre, evit Obélix. Tapoud a ra krog var bouez e lost. Pegen emza oe lost, evit derc'hel krog er glasvez, hag ober dans a 40. Pa blij daou war mor an eil de gile, en emza stumon o daou en dro d'un tamm diot. Hag e jomon da dri brau, evel dioug ar nigel e pa d'ur veziou. Ha da bourmen goudeze, an eil en dro de gile, kin matol ar barez e viou e kof ar par, evit beaz periet. Ya hat, gisem an traoug ar c'hezeg mor, ar par e an nini a zoug ar evian. Pa ziglor ar viou, terzen war l'air, et teuk ez egouig ou mour ermez de skof an tad. Oza adikeiz, skuiz maro. Mon ara deus tu ar babigou da glasta pout peg er glasvez. En ur ziwal deus ar prejourien. Men ar goas a prejour e map den. Hag a zaspun ar e deud evit ober poultr. Pe dougou al c'hwezioù. Vit savet ein, neo, ar rabat prenas ar traoù kin. Neuial a ra en e zao. A lonik drolze e ar pez nemeta ya en eza. Blanc maten e angel lost ur paou sur avar. Ne ket gwall ez evit neuial. Be agi ara o flap a prim e angelou bin tout, a pakar a krog kinta mahal. Kuit da ver kaset gare d'amor. Ne blij ket neuial dehanta. Ne ket barek var ar sportse. A gata just avar, e man rekord a go rekapesk erbedol. Da betra servich. Petra Andrae. Perageo mosse. Petra d'Alexandrai. Un deiz, ur goulenn. Petra eo ar filosofiez. Don a ra ar ger filosofiez eus ar gresianek, talvezout a ra karout ar furnez. Pa filosofer e prederrier diwar ben ar vuez a perz an den er bed. Ken divizout a raer ivez o chelao menozioù pepini. Ha da betra servij ar filosofiez. A viskoaz o deus gred an dud filosofiez, diwar ben ar vuez bemde. A leurioù filosofiez kenta zo bet skrivet daouvil pem kant vloazou gant Platon. Hag en doa skrivet eno an divizou en doa gred gant evestre Socrates, diwar ben ar garantez, ar wirionez pe an deskadurez. Perak draian espere de gisse. O klask respontou eo e komprener gwelloc'h ar bet l'erma vevomp hag an dar empredou on eus gant ar real. Don a ra skiant deomp o lakad ar speret da labourat. A don a ra furnez a frank isperet deomp ivez rak dispaka a reomp or zonj en ur chelaou ini a real. Aliez ve klevet filosofourien er mediaioù diwar ben sujedou a vremañ evel. Daoust da posub vije ur bet epfelster. Ate, petra sonjez. E filosofiez neus ket respontou mat pe fal, pepini a rankober e sonj, a choaz penoz e fel dezan ren e vuez.
Neuneme del lycée et clastermen e relicao da genteliu philosophie skenta. Ma feldit gouzotiror stadio e cavi leorio philosophie sventus evit ar vugale. Chicorite evit enem zonjal a donari da vezan guir descart philosophour. Hopla. C'est-tu médis, Roerel? Anen nu Québec lang gant da droyen manèche. Non, normal, j'ai ne ket evit kad Santadurius Pontus met evit lakadan du da veajit reosperet kentar. Ma, gwella zenen. A klewen meus koz ve fe deus ar raktrez bras pontusal gant mekanikou an enez gwireze. Ya, gwezen na reheizet pez mel gwezen ma c'hello an dud bale varis kourou hag eben just eveo loenet mekanik elie hag en eus wez diou gerreiz ramzal met pez mel chantereo hag evoret gortoz betek daouvil 6 varnugen. A klewet eus roman, amzer zo redvokat patientet. Met ar c'hortoz relez popret mont da weladeni mirdi Jules Verne, perroaz mekanikou an enez. Hag ec'hellor ie len leorio Jules Verne e brezhoneg an enez en gevrinus bag ar frankis an daouler ze a zo bet em bannet e brezhoneg betegen. Setu, achu gant an abaden trug ar evraz wit da c'houlen roman a kendal c'hitrui ie mignonnet dagas o koulen ou dem war na petrata at France TV pig FR kenavo a wechal. Evit dizeuladennou nevez Na petrata.